Ach, moin tohoop, dor sünd ji mal wedder. Ja, ik wull jüst even röver na Naberschop, even bi Hinnerk na'n Rechten kieken. Hinnerk is 85 un in'n Moment geiht em dat nich so goot. Ja, vör en poor Weken, also, dor weer he noch quietschfidel. Dor harr he sogor en Fründin, de weer 60 Johr jünger as he. Jacqueline. Ja, un mit mal keem he so ganz bedröppelt an un seggt: Also, miene Jacqueline, de is nu swanger. Ik segg: Wat? Swanger? Du büst 85? Ja, segg ik, villicht hest du dor noch en Raat. Also, baven in'n Kopp, dor bün ik jo noch ganz fidel, ne? Bloots so unnenrum, also, ik kann mi so gor nich erklären, wie de nu swanger is. Ik segg: Oh, Hinnerk, also, du büst jo fröher ok mal op Jagd ween, ne? Also, nu överlegg mal, wenn du vandagen ahn Gewehr bloots mit en Handstock in'n Busch geihst, ne? Un dor steiht en Haas. Un du zielst mit en Handstock op en Haas. Un de fallt mit mal doot üm. Wat wurrst du denn seggen? Ja, seggt Hinnerk, denn wurr ik seggen, dor hett woll jemand anners schoten. Ik segg: Ja, genau dat wull ik dormit seggen. Denk doröver mal na. Bit bold mal, jon Buur Decker.